Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo ya kabere y'ekionga chinsebere obotuko bwa rero, na bono tokogenderera kwemanyia aria agenderere koenekiwa ase rituko eriga. Nigo bono abasubati banyare koba bakoborigwa koenekia buna ngwesokia bare na korigia ebirogo ao ao bi'oborai, ande mono ase obochori obonene bore bosio, nabo koenekia buna ngwesokia bare korigia amabaga ye chigasi ase ebiombe ao ao. Moigo oyo iga oariganigwa bw'ogosanga ebirengererio ebiga nekiombe keria kia Media Focus on Africa kobwatanana amo na keria kia Million Hugs ase egeikaro ekio kianekiwa korwa ase obogatagati bw'omochie o Bosongo ase ekaunti iga ya Kisii. Ere abana abaiseke tware kobaegerera, na bono nebisarate biachiete ogokunga gokasuka ake, igo togotebia abana baito abaiseke abang'ina baito in'a tagosoa ase kunyuma, Moanse kobwatia abanyandwaro baria bagoteba na behind every successful man there is a woman. Now we also want it to be na behind every successful woman there is a man behind. Intwe ntori banyandwaro, abaiseke baito basomire, abang'ina baito basomire. Ebiombe origererie nonya ne echae ekero obochori bwakorwa echae, na abagaka boka bakogenda gochia aria, lakini orore abanto bagotora echae abange na abang'ina. Ose korora chisukuru chinyinge, chimadamu, abasubati baito bagosomia egesongo, basomia abana baeta, lakini bono kogocha na nobochori, mosubati taiyo. Kogorora abachumbe baito, mosubati taiyo ogotenena. Naende basomete babuete amasacha, ase ki batari kogenda go compete barwanerere nabarabwo ebirogo biaito. Intwe buna Mwanyagetinga Heritage Council igo tokobasegeta abang'ina baito, tenenera koansere obogavana, mosoe mpaka obo MCA, kere ekerogo getenene, tobasa kwoba ekiara mosomete, twensi tosome. Issues nchire around culture neng'encho tokorora abanto chiko chigozuia abasubati gokora ki gose ase oboraai. Amo na ebinto binde ebinge twanyara tokoba togokwana, lakini twakora togoteba ng'a ase yaikeire tiga abasubati besokie ase obonge. Ntonya gokwana ntokwana mpaka tokwane botambe, onye basubati mbagosoka bache ase besokie ase ogotenena ase oboraai, ntokonyora borai korwa ase abasubati. You can get it. Bagaka bakoro mbarenge bobe ki batebete ng'a bakungu mbaya emenwa yabasariri. Ko, mokungu muya noyogokwana buya, okwanwe buya, onga bokana botingire buya ki bwabo gekenyoro giategera, yaani ng'a igo oborai nobogambi ibore ase abakungu. Tiga betatere, bebwate buya. Baache chinka, bakwane buya nabang'ina na abagaaka, na abasae, morore buna abasubati bakogamba. Na nobomaene mbwe nabasubati mbamanyete korenda enibo buya kobua abasacha, na twancha na totancha. Abaiga togochia twabeka, eye ne wage burden ase common wananchi. Igo ngochia tore gosemia abang'ina baria bare ebinyoro ime, nonya na abagaka baria bare ebinyoro ime, umuhimu bwa ogochora omosubati ase ebirogo ebi bionsi pi, ebe na obobunge, ebe na obosenator, ebe na obogavana, teba ng'a.